Tere, head võrkpallisõbrad! On hea meel teid tervitada Võru linnast, Võru spordikeskusest. Väljas sajab lund, haanjas lumi maas, kes vaatas täna laskesuutamist, siis mul on hea meel, et te olete nüüd liitunud meie võrkpalliperega, sest täna kohtuvad karika poolfinaalis Parrus Võru võrkpalliklubi ja neile on vastu sõitnud Tallinnast, Eesti pealinnast TalTech Selver. Kaks huvitavad klubi. TalTech Selver sel hooajal näidanud tõelist võimu. Räägitakse siin kui ühest suursoosikust kogu selle hooaja kontekstis. Ja Võru meeskond, kes siis tegelikult kodusaalis polegi veel pidanud kaotust tunnistama. Ta on see saali kogunenud, ma ütleksin selline, mis ta siin võib olla. Ütleme 250 kui 300 inimest, nii ta umbes minu sellise visuaalse vaatluse põhjal võib umbes olla. Ja tõotab tulla tõeline lahing, sest nüüd sellest mängust juba hakkab midagi sõltuma. Poolfinaal kohtumine, kes pääseb finaali, kes peab jääma mängima pronksi neljanda koha peale. See mäng on selles vaates väga, väga oluline ja seda pinget, kui siin enne mänguga mõlema meeskonna peateeneri rääkisin, tajusin päris hästi. Oliver Lüütsepp Võru poole pealt ütles, et tuleb oma asju teha, tuleb serv paika saada, tuleb suruda. Ja Andres Toobal siis ütles, et nemad teevad oma asja. Nemad teevad oma asja, kaotust pole pidanud nad see hooaeg vastu võtma ja ei taha nad seda ju kogeda tänagi. Ja ütles küll, et mugavust sooni pole veel satutud, aga eks ole näha, mis siis täna saama hakkab. Võru on vihane, TTÜ, vabandust, TalTech, eneskindel. Eks ole näha. Nii nagu ikka, Võru saalis on valgusshow, tossu tuleb ja Võru meeskond tuleb tugevalt trummi põrine saatel platsile. Ja nagu me näeme väikese üllatusena, siis Priit Igana, Võru meeskonna abitreener, on tõmmanud ka särgiselga, number 14 täna küll. Ja tegelikult põhjus on lihtne, ei ta suure tänasega täna platsile, ei astu, aga kes teab. Aga mees on siis üles antud, kuna Vider, Võru meeskonna nurgaründaja, on haigestunud ootamatult ja tuleb ilma temata täna hakkama saada. Priit Igane muidugi, ütleme ära, ikkagi esiliigas põrutab päris hästi ja on ju kogenud võrkpallur temagi, nüüd siis muidugi abitreeneri ametis. No, vaatame, kas millise mõju see meeskonna annab. Aga Renato Santos, Võru meeskonna ja kolonaründaja Brasiiliast Võrru tulnud mängumees, on saanud vahepe lisaks. Tundub, et Võru meeskonna jaoks on saamas teatavaks traditsiooniks, et diagonaalründaja siis isaks saab. Renato Santosel sündis väike tütar, kaugel maal ei ole teda näinud ja kindlasti väga palju igatseb, aga loodame, et kogu selle emotsiooni positiivse kui ka siis igatsuse suudab ta võrkpalli platsile tuua. Mehel tuli, vaatasin pisar silma. Lisaks saamine on tore ja ilus näha, on südamlik mängumees Renato Santos ja loodame, et annab mõnuse emotsiooni mehe jaoks ja kogu meeskonna jaoks. Vahepeal on üle saadud siin, ma ei mäletagi mis hetkel sellest traditsioonist, mis korona ajal tekis, et meeskonnad lähevad vanakooli kombali hoone taha ja ütlevad üksid selle tervist ja nüüd taaskord võrgu alt ikkagi käteldakse. Ja olgu öeldud, et täna siin mikrofoni taga ei ole ma üksi. Minuga on peagi liitumas ka Võru meeskonna, ma ütleks, üks suurimaid võrkpallientusaste. Mees, kes selle asja käima tõmbas, Anti Haugas, ka muide Riigikogu liige. Tema on peagi meiega tulemas. Täna esimene kohtunik, Argo Käpa. Vabandust. Ja. Jaa. Jaa, enne mängu meil oli muidugi ka traditsiooniline võrkpallistuudio. Seda kõik
kõik head Postimehe vaatajad, et kui te järgmine kord tahate seda kogeda, siis keerake Facebookis otsing mootor sisse, trükkige sinna kenasti siis Võru võrkpalliklubi Parrus ja saate järgmisel kordel, kui Võru kodumäng toimub, olla kursis värskemaid uudiste ja muidugi ka kuulata, mida räägivad meeskonda peatreenerid, mängijad ja teised siis vahel ka toome mõne fänni meie hea empaki toodud diivani peale. Et selline Võru võrkpalli stuudio toimub siis igal kodu mängul. Koosseisudes vaatame nüüd, kas siin suuri muudatusi on. No, Robin Kahu on siis nurgas. Võru meeskonna poole pealt, et ei alusta täna Rasmus Meius, vaid hoopis Robin Kahu. Muus osas muudatus ei ole, et ikkagi Mattias Rahu ja Tempos Lepp, siis Liberona Renato Diagonaal Hepburn Tempos ja Chansi, siis sidemängija rollis. No nii, tutvustame ka kohe siis külalist meeskonna peagi ära. Aga enne tutvustame siis headele kuulajatele ka meie tänast kaaskommentaatorit Anti Haugast. Jaa. 1-2, 1-2, tundub, et mind on nüüd kuulda. Sai siin ennest natuke kus Anders Soojaks räägitud, aga mida me enne ei teadnud, et tõesti Johan Vahter, TalTech Selveri libero peab täna alustama nurgaründajana. No. Seda mimestasin natukene, et Andres Toobal kuidagi selline salapäran oli, kui nurgaründajate peale meil stuudis jutt läks. Oleks ju võinud ka Jan Stoog alustada, aga on nüüd Vahter mängus ja võibolla natukene peaks see Võru mängupilti lihtsamaks muutma, et usun, et just esimene mees Vahter ei ole, kuhu palju üles antakse. No nii, aga nüüd on mäng alanud, Andri Aganitsa rünnak tuuaks üles ja suurepärane julgestus nüüd Lepa poolt. Kohe see nüüd pikem palli vahetus. Ja Matthew Aubrey, Austraalia koondise poiss, toob esimese punkti. Selver TalTechi võistkonnale. Ja enne mängu üritasi siin kuulsin, et regissöör tahtis külge panna ka mikrit Andres Toobalile, aga vastust oli umbes selline, et palju on vangerdusi muudatusi koosseisus, et ei julgenud täna. Et näha on, et täna on peatreenerite jaoks ka palju kaalul. Ja Andre Aganis paneb kohe servi Robin Kahupale. Ei olnud kõige paremini sõrmede käes, aga Robin Kahu saab ise lahendada. Jäma. Mark Sarule pani Mattias Rahu ja blokki ette, aga Johan Vahter jalaga tõi palju üles. No nii, nüüd on Võru võimalus. Ja Kahu proovib veel. Aubrey sai seal palli alla, Keit Pupart, Lepal hästi käes, Chansi tõstab. Robin Kahu nüüd kätes, lööb palli ära. No toreda, et selliste pikkade palli vahetustega on see mäng alanud. Seda on rõõm näha. Silmale midagi. Loodame, et täna tuleb siit tõeline thriller, sest kodus ei ole sel aastal või sel hooajal Võru veel ühtegi mängu kaotanud, aga Ronimet liigas näiteks ei ole Selver TalTech selle hooajal üldse ühtegi mängu kaotanud. Ja Robin Kahu toob teise punkti Võru võistkonnale. Ja kiidame Mattias Rahu ja suurepärane planeeriv serv. Ja Johan Vahteri peale vist tõesti läks, ei saanud seda kätte, pall tuli otsa üle. Jätkab Mattias Rahu ja pallingul. Taas hea serv, aga nüüd on hästi sõrmedega käes Vahteril. Pupart tegi sammu kõrvale ja suutis mitte kõige kõvema löögi kahe blokki vahet läbi suunata. Kollo liikus sinna platsi keskele. Loodis, tuleb otse maha löök randmega, aga Pupart, vana rebane, pani pika löögi teele. Valentin Polo. Eksi. No serv saab täna kindlasti, kui mitte määravaks, siis ülioluliseks teguriks selles mängus. Kummal meeskonnal õnnestub täna parem servida ja Võru poole pealt Renato Santos kindlasti servi joone taga üks olulisemaid mehi siit peab tulema. Kindlasti Selver TalTech on väga hea vastuvõtuga meeskond. On hea serv. Ja lisaks sellele neil on ka võib öelda liiga kaks ehk parimat temporündajat. Ja kui serv on hästi käes, siis tempost. Selver TalTech sel aastal väga palju on rünnanud ja ei ole mitte harv juhus, kui temporündajad on ka võistkonna resultatiivsemad. No. Seda saab Kroonimet liiga statistikast näha, et tõesti tempodesse väga palju TalTech mängib. Opa, Renato Santos näitab täna esimest korda, mida ta siin Võru meeskonna ridades on terve hooaja teinud ja mida ta kindlasti tahab kedasi teha kõrgelt võimsalt punktiks.
Robin Kahu. Opa! Mark Saru pannakse kinni. Just siis, kui hakkad temporündajaid kiitma, siis paneb parrus keskelt blokki ette. Võru luges nii läbi, no tõesti, põhimõtteliselt kaks meest mõlemad, seal Tempo Hepburn ja kas mitte siis, jah, Chance'i mõlemad olid kenasti tempos vastu blokis ja said ette. Huvitav on kindlasti vaadata seda, et kui palju antakse Johan Vahterile palju ülesse. Sest blokki mängijate jaoks see lugemise kindlasti lihtsamaks muudab, kui liberona tegutsev Vahter on täna hoopis nurgaründaja. Aga Mark Saru pallimas, tugeva hüppetserviga mees. Johan Vahter nurgas, no see on see koht, kus tegelikult Võrul on täna hammustada, et nad ei ole oma tavapärase koosseisuga. Et kindlasti Selver Taltejõk jaoks samamoodi natukene tavapärasest ebamugavam asetus ka sidemängija jaoks, kui seal tavapäraselt peaks olema Tristan Täht, kes ikkagi on üks põhipommitajad olnud sel hooajal. Mida teeb Hepburn? Ja servega on hästi ka käes ka Alar Saarel. Aga antenni ründab Matthew Aubrey. Andres Toobal appelleerib ja teine kohtunik Argo Käppa nägi, et põhjõnaselt siis mees siis kas blokki kätega äkki läks antenni. Ja Matthew Aubrey valikul. Kollane hästi käes. Oi, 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 väga suurepärane, no tõesti suurepärane rünnak Kollo poolt oli ju Aganits väga hästi blokis kohal, pani oma pikad käed kaugele üle võrgu, aga leidis üles. Kollo tuli ka väga hästi peale ja suhteliselt lihtsalt sai terava nurgalt selle palli maha lüüa. Nüüd Võru on alustanud hästi seda keimi ja serviga nüüd Chance'i poolt. Kaitses natuke segadust Matthew Aubrey. Renato. Selja taha jäi natukene. Johan Vahter näitab, et oskab küll. Oskab küll. On elus võrkpalli mänginud. Ja ka löönud seda vahel. Libera kohta ka ei ole mitte kõige lühem mängumees ja kindlasti nurgaründajana. Ei tea, kas kogu oma võrkpalli teejooksul on tegutsenud rohkem või vähem kui liberona. Noorte klassides ma usun, et ta tõenäoliselt libero ei olnud. Nii oli. Maitus Rahua ja Andri Aganitsa kätesse paneb pehme palli ja Aganits ei suuda seda jätkata. Ja 8-6 seisul me läheme tehnilise timeoutile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme esimeselt tehniliselt timeoutilt tagasi ja natuke näete siin ka Showstep tantsutüdrukuid. Jaa, silmaelu. Silmaelu natukene ka võrkpalli vahele. Siiski karikavõistluste poolfinaal. Muidugi. Tulevad mehed tagasi väljakule ja Kristo Kollo saab panna selles keemis ise esimest korda pallimängu. Kollo on olnud sel hooajal päris häid servimänge. On väga hästi just servi pikkuse ja tugevusega varieerinud. Kuidas täna minema saab? Paneb sellise suhtsalt kontrollitud. Vahteri peale. Oh, Mark Aganits oli seal kindi pandud. Outpall. Outpall, mehed küll natukene vaidlevad, et ehk uutus joone, aga Olavi Jõesaar. Pigem oli vist see antenni küsimus, et tuli üle antenni. Antenni kohalt, jah. Ja füüsikaliselt ta nii on, et kui ta täitsa antenni taha sinna joone peale kukub, siis ta pidi tulema antenni projektsiooni pealt. Ja Renato on. Renato on asjad selgelt. Kohtunikud peavad seda palli projektsiooni. Antenni projektsiooni jälgima, kui palli kõrgelt saab antenni juures tulad.
super serv. Vähemalt rõõm on näha, et meestel on käed väga korralikult Talteki rünnakutel praegu vahel olnud, et sellist kõva rünnakut ei olegi Taltek hetkel veel minu arust selles geimis maha saanud. Blokk on senini olnud täitsa soliidne vähemalt Võru võistkonnal. Andrea Kanits, kate on praegu sinna Robin Kahu peale. No aga ilmselt sinna see serv läheb ka. Nii on. Aga hets Kahu peal Kahul ei olnud jälle väga hästi see pall käes. Ei saa nüüd Renato palli maha. Aubrey. Ja Kanits näitas selle ennist väga ennast salgavad kaitsetööd. Kahu nüüd näppude ladvast, aga Vahterdi tagant palli ära. Super kaitse. All, otse all. Pulo, kas läks lükkama? Läks. Kahu saab käe vahele. Aubrey. Ja lööb ära Aubrey. No selline pikk pallivahetus ja Talteki kasuks. Aubrey see üles hüppe ei ole kõige võimsam, aga mees lööb ikkagi väga hästi sirutatud kehaga kõrgelt neid palle. Mõtleks, et need löögi trajektorid kohati on, no, ma ei saa öelda ebastandardsed või, aga tal on kuidagi ebamugavad, vajavad vist natuke harjumist. Tundub ka mulle, et klassikaliselt mängijad võibolla hüppavad väga kõrgele diagonaalis, siis Aubrey hüppe ja peale tulek on natuke erineva tempoga, aga kõrguse saab ta kätte just oma pikkuse ja siru ulatuse peal. Ja nüüd Robin Kahu tõi punkti Võru poolele. Maitis Rahuja taas pallimas. 10-8. Kahe punktiga on Võru võistkond peal. Taas Vahteri peale. Ops! Renato, värske isa! Kes veel ei tea, siis Renato. Sai siin mõned nädalapäevad tagasi ilusa tütre isaks. Sama seis oli meil ka eelmine aasta. Umbes samal ajal sai lapse meie eelmise aasta diagonaalründaja. Edvard Kuivits. Alari Saar. Opa! Mark Saru keerab randmega väga hästi ja lööb palli maha. Taltegi poolt pallingul Valentin Bulo. Prantslane rahvuselt. Kahu peale läheb see serv taas kord. Renato nüüd saab kõrgelt lüüa. Kõrgelt. Ei läinud üle lööma. Leidis augu blokkis. Kasutas selle ära. Mees on nii hea hüppega, et ta saab õhus endal selle rünnaku asendi väga hästi paika. Korralikult libussi tõmmata. Ja on ka aega jälgida blokki. Läks kõva servi lööma, aga pikaks. Võib öelda, et kõige kogenum mees väljakul Keit Pupart. Miski pärast arvan, et ka võibolla Kronimet liiga kõige kogenum mängija. Ja. Nüüd ei klappinud tempos Hepburnil. Tõste. Ja hästi Robin Kahu paneb blokki ette, kas saavad veel Talteki mehed üle palli. Auti. Väga hästi on Võru blokiga seda mängu alustanud. Ja tõesti, loevad hästi ja mitte ainult siis keskblokkeerijate poolelt vaadatuna, ka nurgaründad on väga hästi positsioneerinud enda selle blokis üles hüppamise koha. Saarel natuke võrgu peale see pall läks. Chansi juhab alla. Kolo hanitab. Pulo saab tõsta Paipi Pupartile. Hästi lepp mängib kaitses. Kahu saab selle ära tuua. Ai, väga ebamugavalt. Kollo mängib väga huvitav pall üle. Mark Saru, hästi lepp kaitses. Kollo tõstab. Pane nüüd. Taga liinis saab sellise rulllöögi teha Robin Kahu. Aubrey, Kahu all. Suurepärane ralli. Saab tõsta selle diagonaali. Milline ralli on käimas? Vahter, Kahu taas all, lepp tõstab. Kollo kätes. Ei jää pall maha. Shantsi. Hepburnil käsi all. Kollo tõstab. Renato peab üle lükkama. Uskumatu. Kulo tõstab Aubreyle. Aubrey lõpuks lööb selle palli maha.
Nyt tahaks küll öelda mehed. Hea töö, ei ole hullu midagi. Ei ole hullu midagi. Siin on mõlema meeskonna mehed praegu käed põlvede peale, et see ikkagi võitis tundub päris läbi. Iga mees on 100%. Ja tahaks kiita ikka, noh, kõiki mehi muidugi, kõiki mehi Võru poolelt, ka TalTechi poolelt, aga mida tegi Lepp, noh. Minu vaatest ikka suurepärane mäng selline maani Leppa poolt. Kahu, kõik, kes peavad kaitses hästi mängima, mängisid väga soliidselt. Ja kindlasti TalTech enne kõike, sest ta tõi iga punkti. Tõsi. Hepburnil ei ole need rünnakud väga klappinud, aga nüüd Rossi puutest nüüd selle palli maha. Bahama mees, Shonari Hepburn. Shonari Elkan Hepburn on vallimas. 14-11. Kodumeeskond Võru pargusõrpiklubi peal. On hea serv. Peab Alari saal kahe käega palli üle andma. Pupart annab hästi palli kätte. Ja ops. Ja Andri Aganit sealt kolme onepalt tehtud tõstelööb. Viisakalt maha. Jah. Nii nagu võrkpalli peab mängima. Ma oleks jah, just kui sellist rünnakut varem näinud, aga see vist oli õpikus, kui ma seda lugesin, et võrkpalli aabid, siis midagi sellist piltidega kirjas on. Matthew Aubrey. Kõva serv vasaku käega, aga on käes. Renato läks pikipiiri lündama, aga läheb pisut auti. Ja see pikipiiri rünnaku soon või see ruum, kuhu sa lüüa jäi üpris ahtakeseks. Seal peab ikka väga täpne olema, et ära lüüa. Matt Aubrey jätab palliku. Nüüd Lepa peale, aga on ka Lepale pall käes. Kollo saab rünnata ja taas oma hea terava nurgalt palli maha. Tõesti, Kollo leiab neid diagonaali ja suundab väga teravaid rünnaku nurki. Juba mitmendat korda. Et huvitav, no vaatame, kas TalTech hakkab enda blokki korrigeerima ka. Või mitte. Gabriel Fancy. Pupartil hästi käes. Pulo tõstab. Pupart paipi ja lööb ära. No. Näitav Võrumehed, et Pupart astus tagalini joonele, aga nii ei olnud. Teades Argo käpalt, Argo väga seda 3 meetri joont jälgib. Usun, et ehk oli kõik korrektne. No nii. Kõige rohkem said siis selle pallivahetuse käigus reklaami. Leclerc Webingile Alari Saar isiklikult tõstab püsti. Ja aga lähme vaatame veel ka teiste toetajate reklaame. Ja. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme tehniliselt taimaadid tagasi 16-14 koduvõistkond paru suur võrkpalliku peeduseisus. Aga teades Selver TalTechi, siis õige mäng alles algab. Ja kes on ülekandega hiljem liitunud, siis Johan Vahter, võib öelda siis Selver TalTechi esimene libero, kes klassikaliselt kohust on täitnud, on täna nurga ründaja, kuna Tristan Tähte meeskonnaga kaasas ei ole. Ja Alari Saar libero kohuseid täitmas. Aga Kristo Kollo serv läheb pikaks. Siit kandimees Andre Aganits paneb pallimängu.
Jah, aga täna kodumeeskonna jaoks, kodupubliku jaoks tõeline vaenlane on hästi käes. Renatole, kellele muule? Renato Hanita, pulo saab tõsta. Vahter annab kahe käega üle rahuaja. Chantsi. Nüüd mängivad Paipi. Aubrey ründab. Chantsi teeb ise kaitsest. Ai, sealt on raske. Ai, Renato nüüd läks väga ohtlikult seda palli tooma. See oleks nüüd väga alasti hüppata. Sinne kohtuniku puki otsa mees nagu lendas. Aga praegu kõik hästi. Läks kõik hästi. Ilma... Tühjasest punktist peas, et mees terveks jäi. Kaduteta. Ja ongi tasamäng 16-16. Võru meeskond game alguses läks ju juhtima mitmel punktiga ja hoidis seda pikalt, aga jälle ongi seis tasa ja no vaatame. Auti. Ja auti. Oli võimas blokk. Saab Renato silma pähe. Oli võimas blokk ees Renatol, aga läks põhja lööma, aga oli õnne. Mida oli meeldiv Pärnu vastu näha, et kui Renato on väga võimsa rünnakuga, siis Pärnu vastu ta näitas ka enda teist külge, et tegelikult on väga osava randmega ja suudab neid kokse ja ka blokist välja push poole vajadusel teha. Valentin Bulo. Läheb vastuvad kohe otsa Taltekile üle, saavad nad uuesti rünnata ja lööb ära. Ja lööb ära ja nüüd on seis 18-17. Vähemalt küll... selles esimeses keemis on Taltek päris palju usaldunud oma diagonaalründajat Matt Aubryt. Võibolla põhjus ka selles, et siin temporündajad on ehk natukene kinni saadud, aga Aubry on väga resultatiivne olnud hetkel. Olulised punktid nüüd Võru jaoks. Hästi lööb kahu, aga toovad Talteki mehed selle palli üles. Aubry lööb. Hea lööb hea, Auti. Hea meeskondlik kaitsemäng Talteki võistkonnat, aga Auti rünnakuga on seis taas viigis 18-18. Oleks ühte head serviseerijat vaja Võru võistkonnal. Oleks. Ja mees, kes selleks kindlasti võimeline on Renato. Kuubi 17 mängija. Yes, kas on äs? Ja on äs! Väga, väga hea serv. Ta ei saanud justkui tegelikult kätt peale, et palli hakkas planeerima, aga jõudu liiga palju sisse ei pannud ja kukkus ära õigel ajal, kukkus sisse. Aga kuulame, mida räägib... Me ei saa kuulata täna, ei ole mikrit küljes. Et palju on kaalul täna. Peatreenerid siis loobusid täna sellest võimalusest televaatajatele esineda. Ja. Aga Renatost rääkides, mehel on tegelikult ka väga hea planeeriv serv olemas. Hooaja alguses mingitel olulistel hetkedel Renato planeerima läks ja väga kenasti suutis õiged mehed väljakul üles leida. Kui on kaitses nõrk koht olemas, siis ta võib ka seda kasutada, kui treener selleks märku annab. No vaata, mida teeb Santos, Renato Santos nüüd, kui Andres Toobal võttis aja maha, kas viis rütmist välja, kas muudab äkki Renato ise enda servi strateegiat või paneb samamoodi edasi? Nüüd läheb põhja. Ikka täiega panema ja on hea serv, aga hästi käes. Ei ole hästi käes. Sonari kätega lükkab lihtsalt autipalli. Ei, see on vist kahu ja Sonari kahe peale. Kuidagi suutsid selle palli Võrgu pealt auti lükata. Ai, see oli natukene valus praegu. Puparti serv, kollol käes. Ops. Kaule põhja! Tundub, et seda on nad seal on trennis võrumeeskond harjutanud, et väga selline kiire tõste nurka ei jõua vastaste blokimängid isegi veel üles hüppata. 20-19. Kui palju on juba supsti maas. Aga ei ole selvelt Alteks suutnud parrust hetkel servi surve alla panna. Pigem vastupidi. Ja
Ja kes muu kui Matt Aubrey lahendab Taltechi palli. Servimas Mark Saru. Kindlasti temal seda ässa hõng on igas servis sees. Tahab kindlasti lüüa, aga... Kahu peale. Sonari peab ise tõstma. Aga Renato sai seda rünnata. Tahab, see mees tahab neid kõrgeid palle lüüa. Siis ta saab ennast tibusse ja saab selle rütmi väga hästi paika. Need toimivad. No nii, aga Võru poole pealt nüüd siis vahetus. Kes tuleb servima? Anti, sinna kindlasti tead. Oliver Lankei, täpselt nii. See on mees... Kes läheb iga servi käärest paremaks. Hea serv, aga kahjuks auti. Aga selliseid jokkereid on võistkonnal vaja, sest teatud hetkedel need otsustavad keimi. Aga servimas Matthew Aubrey. Ei ole hullu. Ei ole kerge tulla pigi pealt sellises keimi baasis servima. Selgelt, kui siit servima tuuakse, siis sa ei tohi ka panna lihtsalt mingit pussu üle. Sa pead panema riskeerivad servi. No nii. Muidu siit servima ei toodaks. Aga 22-21. Võru meeskond taaskord ühe punktiga peal. Ja servima läheb kes? Läheb Chansi. Jah. Prantsuse keelsest perekonnast. Pärit mängumees. Planeeriva serviga läheb peale. Alari saare peale. Johan Vahter leiab piiri üles. Ei olnud kõige kõvem rünnak, aga nägi hästi väljakut. Jah. Targalt lööb. Ja vahetus Selver Taltechi võistkonnas. Mängu tuleb Jan Markus Üprus. Ja saab kohe servima minna. Just Johan Vahteri asemel. Üprusel on ka väga hea serv. Aga ehk kaitsemäng on siis see, mis selle vahetusega natukene nüüd kannatab. Out. Läheb pikaks. Tõenäoliselt ka tagasi vahetus ja nii on. Vahteri tagasi väljakule, Üprus välja. 23-22. Kristo Kollo. Mängumeeste punktid on käimas ja Kristo Kollo on mängumees. No, on küll, jah. On, Kristo Kollo on mängumees. Mängumeeste punktidel käivad sellised mehed kolm korda järjest ei eksi. Andri Aganis pallimas. 23-23. Ei ole nüüd Andril... Minna lihtne servima. Aga ka Andri Aganits on mängumees. On mängumees. Aga kas ta ka seda täna on? Kahu käes. Ei, oli natuke kõrge tõste kahule. Ja Pupart saab rünnata. Hästi on leppal kaitses. Leppal käes. Kollo peab ise tõstma. Võrgu pealt kahu lükkab palli üle. Aganits tõstalt Aubreyle. Santsi on all lepp tõstab. Kellele muule kui Renatole väga... Kehvasti see pall endas Vahteril käes. Nüüd on vaja blokk korda saada. On hea blokk, aga... Blokk ees, aga auti. Piisavalt kõvasti Mark Saru lõi seda palli. Natukene vist ei hiljaks ka see blokkiga. Ja 24-23. Läheb Andri Aganits panema mängu esimest game palli esimeses gameis. No nii. Rasmus Meius Võru poole pealt tuleb nüüd patsile. Kelle asemel? Robin Kahu, sest ka eelmise serviga Andri Aganits läks Robin Kahu otsima. Võtab Rasmus rahulikult aega. Jah. Praegu on kindlasti oluline see serv kätte saada ja... Ja kas läheb nüüd taas... Ja Renatole palli üles anda. Lepp saab vastu võtta. Renato! Ei saa palli maha. Pupart! Siideb tööd. Meiusel hästi käes. Renato saab hanitada. Aganits taas kaitses. Pulo annab lihtsalt palli üle. Kollo, kas nüüd? Nüüd on... Renato, kõrgel! Ai! Renato lööb üle blokki. Parrus puudet, aga tundub, et üle blokki. Renato ei anna miski rahu, sest oli ta päris kindel, et näpu puude oli, aga selleks on kohtunik, kes sellised asju peab nägema ja märkama. Aga juu, siis ei olnud. Kohtuniku sõna on seaduseks. Me teeme väikes pausi ja siis oleme peagi tagasi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu.
Võitle, Pärnu, võitle! Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungil. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundusi. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme pausilt tagasi. Mõni hetke tagasi lõppes esimene game Pärnus Võru võrkpalliklubi ja sellel Tarteki vahel. Aadu Luukase karika poolfinaal on käimas ja Võru meeskonna statistik Reijo Märton tõi meile ühe A4 paperi, kus on igasugused numbrid kirjas. Anti, mida sa siin statistika poole pealt välja tooksid ise, et tegelikult ju Võru terve game ja enamusaega oli ühe kahe punktises eduseisus. Lõpp läks selle käest ära. Ja 23-25 Võru poolt vaadatuna see game siis nahka läks. Osades siin statistikalest on natuke küll printer midagi ära söönud, aga kui vaadata rünnaku ja vastuvõtu protsente on olnud võrdsete mänguga tegemist ja Võru on tegelikult rünnakul päris hästi palle jaganud 40% maalönd, aga mis on võibolla harukordne on see, et Renato rünnak on alla 50%, 33%. Ja samal ajal kui Matt Aubrey on tõnud ära 12.6 ehk diagonaalide võrdluses on hetkel Aubrey kaks tükki rohkem maha löönud, mõlemad saanud 12 tõstet. Aga suhteliselt võrdselt on mõlemas võistkonnas tõsteid jagatud. Või pärast vaatame ka ära, mis näitab Johan Vahteri number. Johan Vahter sai 5 tõstet ja lõi 2 ära 40%. Annab mängida küll. Annab mängida küll. Hästi pannkoogiga on nüüd Kristo Kollo all. Opa. Ilus. Väga ilus. Ilus rünnak Talteki poole pealt. Talteki sidemängija Pulo läks, tegi nägu, et hakkab palli lööma. Tegelikult hoopis tõesti Saganits lõles ja Saganits vajutas selle maha. Mäng on mõlema võistkonna poolt ka tegelikult meeste sellist mängustiili vaadates suhteliselt võrne, sest võib öelda, et nurgaründajad on Taltekil ka pigem sellise väga hea kaitsemänguga täna, mida võib tavaliselt Võru võistkonna kohta öelda. Ai, Kristo Kollo seal üritas veel jalaga päästa seda palli üles, aga ei õnnestunud. Car Restoration, jah, jäi ette sel korral. Oli Fortuna jala ees. Tervitsed ka Car Restorationile, kes klubile õla alla paneb, aga pallimas Andri Aganits. Ja nüüd 2-1, eduseisuga on haaranud külalismeeskond.
rahu peale läheb serv. Ops! Piiki piiri, pall maha. No vaatame kordusest järgi. Ja sel joone peal oli. No vaatame. Aga suhteliselt kõva löök joone peal kipub üldiselt olema ikkagi. Kas oli sees? Mulle tundub siit praegu kordusest, et oli sees. No Alari Saar näitab, et oli pool meetrit väljas. Ilmselt nii palju ei olnud. Aga eks ikka psüühika natuke teeb ka mängus oma tööd, kui sa soovid, et oleks ühte või teistpidi. Renato pallimas. Ja nüüd oli kindel out. Aganis küsib üle, me näitame, et sees. Ja siin pole isegi tegu sellise sellega, et tegemist on kodusaaliga Võru jaoks. Täiesti objektiivselt sees. Pean tunnistama, et ma ei näinud, aga ma ütlesin, et sees. Ma nägin, et jah, väga joone peale tuli, aga üldiselt kipub olema, et kui ta täiesti sinna joone ääre peale või joone äärde kukub ja on kõva rünnaks, siis ta lapikuks minnes ikkagi puudub joone ära. Mina olen ikka seda meelt, et lõpuks paneb kohtunik paika selle reaalsuse. Mis ta siis oli või ei olnud? Ja kõik see vaidlus seal ümber on tore, see ongi mängu osa, see on siin inimik viga. Puppart lõi üle bloki. Aga välja. Pallimas Robin Kahu. Seisul 4-3. No Robin näita nüüd, kas... Ja on hea serv, aga hästi Alari Saarel ka käes. Mark Saru üritab seda palli sinna võrgu meie meeste vahel sokkutada. Taltek saab nüüd uuesti rünnata. Jopa! Oi! Oleme näinud sotsiaalmeedias igasugust Wembanyama trikke NBA's, mis ta teeb, aga... No, selle paneme kirja, see on toodab top 5. Mis see siis oli teises keemis? Seisul 5-3. Pupparti peale läheb serv, hästi on Puppartil käes. Ja Aubrey. Lööb oma vasaku käega selle palli blokist auti. Ja servinud Keit Puppart. Talteki mehed panevad nüüd katte paika, kelle peal see on. Ikka Robin Kahu peal. Ikka otsivad Robin Kahu jätkuvalt. Aga Lepp aitab Kahu. On hästi käes. Kollo üritab kättest välja lükata seda palli, aga ei. Enda pea jää kette veel välja mineval pallil. Kuidas? Kas tundub, et Kollo jäi ise veel palli ette seal? Jaa, et põrkas talle endale tagasi. Üritas kätest auti lükata, aga tuli otse enda keha pihta. Keit Puppart. Nüüd läks Kollo peale serv. Ja Mark Saru. Blokis sisse. Jaa, et Marks oli niivõrd enesekindel, et pani ainult ühe käe blokis üles. Ja see üks käsi. Jäi ka pallile ette. Ja ongi läinud Selver Taltek teises keemis ühe punktiga peale, 6-5. Kas seda ei märgi üles top 5, ühe käega blokk? Kas see on kaunis sooritus? Mina ütleks, et oli. Pikaks. Selver Taltek on nüüd serviga hakkanud eksima, kui enne siis keemis oli kõigest 3 serviga, parvusse 7 vastu. Siis praegu läheb Puppartin pall pikaks. Sonari Hepburn. Eksib. Parrusel on kindlasti need kriteeriumid teada, kuidas mängu võita. Oluline osa on kindlasti Talteki vastu serv. Et teha sidemängule elu võimalikult raskeks. Vähemalt selles osas, et ei saa temporündijatele neid palle nii palju ette loopida. Läheb sinna Lepa ja Kahu vahele, Lepp võtab vastu ja Kahu lööb maa! Paip kombinatsioon Võru poole pealt. No täitsa tühjaks mängiti nüüd see võrk. Ja ilus sooritus. 7-7. Gabriel Sanzi.
kogu Taltechi meeskond on tulnud selle kolme joone lähedale, et tahtsid võtta vist... Ja siis milline serv? Uhke! Tundub, et Taltechi mehed olid seal kolme joone juures, et arvasid, et tuleb planeeriv serv, aga Chansi üllatas tugeva hüppelt serviga ja tuli jäs. Aga lähme tehnilisele timeoutile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme esimesed tehnilised timeoutid tagasi. Võru võrkpalliklubi eduseisus 8-7. Ja on minimaalne on seduseis. Aga vastas on ka kõva pähkel, Taltech Selver. Esimese geimi võitsid nemad. Aga Võru kindlasti tahab veel näidata hambaid pealinna meestele. Alari Saare peal läheb serv, hästi on mehel käes. Chansi näitab head kaitsemängu. No nii, Renato läheb kõrgelt lööma, aga suudab blokk pidurdada. Sarard tõstab Aubrey kätest. Ja hästi on mänginud Matthew Aubrey. Aubrey on tõesti, kui sa ikkagi... No, diagonaalile see 50% on selline koostuslik, pigem võiks öelda. Aga mees on oma töö ära teinud, ütleme siis vähemalt nii palju. On hea serv. Lepalt kõrge tõste Santosele ja Santos. Diagonaal suunda lööb selle pallima. On aga nints Taltechi poole pealt ka natukene pahane. Kaks sellist, naturaalselt liberot siis. Alari Saar ja Johan Vahter olid ju tegelikult seal selles suunas olemas. Üks mees nendest oleks võinud seda palli ju kaitses mängida. Kristjan Ollo. Aga see sel korral mitte. Saare peale Saarele hästi käes Pulo. Vahter selja tagant. No Vahter on ju tegelikult täitsa korralik nurga ründaja. Absoluutselt. Suurepärase kaitsega ja tegelikult rünnakul ka väga nutikas. Ei ole midagi öelda. Jaa, ega... Selgelt lisakäik Selver Taltechi võistkonnale, kui ongi vaja sellist hea kaitsesuunitlusega nurka. Ma kahtlustan, et see võib anda positiivse lükke Vahteri mängule ka see, et kui sa ikkagi oled pidevalt... Ja Vahteri nüüd lõi ka väga korraliku servi. Kui sa pidevalt oled libero rollis ja pannakse korraks siin nurka mängima, siis võibolla see löögi selline soov ja entusiasm on kordades suurem, kui sa seda löömist igapäev teed. Eks see trennis on sparrind küll ja küll, aga teine asja on mängida Aadu Lukkase kahdista poolt finaalis. Aga Maites Rahu ja hitab blokki ette. Sellist nalja muidugi ole näinud, et Rait Rikberg oleks nurgaründajana tegutsenud, aga Vahteri selgelt see on olemas. Ja eelmine aasta ju tegelikult Denis Losnikov, kes... Selver Taltechi aitas ja mitmed aega Selveris mängis. Üks aeg tegutses liberona, teine aasta nurgaründajana. Andre Aganits läheb servima. Ei olnud kahul see puude kõige puhtum, aga sai siiski kätte ja ära löödud. Ja nägi, et blokis on väike viga sees, kasutas selle kohe ära. Jäi natukene selle keskblokkeerija hiljaks. Renato. Kas saab püssi paukuma ka servi? No sõrme peal keerleb palju küll väga hästi. Üks äs on vähemalt teinudest keemist kirjas. Läks pigem lihtsama servi peale. Ai, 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 ai. Vahteril anti paipi. Ja tühja võru pealt teksid.
No see on valus, see on valus. Ja siin kui kiitma hakkad liiga palju, siis juhtub. Aga mees mängib nurgas nagu muiste, ei ole midagi halba öelda. 12-10, kahe punktiga peal kodumeeskond. Puparti peale. Pupart kaitses tõesti suurepäraselt hoiab Taltechi. Ei tule ühtegi sellist Puparti vastuvõttu meelde, kas see puude oleks kuidagi rabe olnud või rääkimata sellest kehvasti vastuvõetud selles mängus. Selline märkamatu mängumees natuke on, aga teeb oma asjad kõik korrektselt ära. Väga, väga pehme serv. Ei olnud palju maas. Käe alla. Renato ühe käega. No nii. Kollo peab tõstma kahule võrgu peale. Natuke liiga üle võrgu läks. Aga oli nüüd õnne, et Aubry selgelt otsa kätte selle lükkas. Ja, ja kahu lööb ära. Kahu. Ja see Renatoga kahe peale nüüd lõevad ära. Ja siin mulle tundus, et kogu saal ootas seda kõrget palli Renato Santosele, et lähevad tavaliselt temale sinna diagonaali löömiseks, aga hoopis kaks järjest kahule. Keimi keskpaigas taas Parvus Võrv on kahe punktiga peal. Opa! Ja neli, neli. 14, 14 ja kolmega peal. Robin Kahu. On Võru spordikeskuse võrguga sina peal ja saab trossist palli maha. See, mulle tundub, et võrkpallis on õige suhtumine, siis on ka õnd sinu poolel. Joo. Robin Kahul see kindlasti praegu nii oli. Nüüd on hästi Johan Vahterel serv käes. Tuli teiselt poolt antenni ja kukkus kauti. Punkt Selver Taltechile. 12-14 seisul. Pallimas Keith Puppart. Tituleeritud noor mees, aga võrkpalli mõistes juba kogenud ja võibolla isegi võrkpalli mõistes vana mängumees. Nüüd klappis kõik suurepäraselt Võru poole pealt ja Renato Oliveira Santos lööb selle palli maha. Sean-Ari Hepburn, number 15. 15-12, kolme punktiliseks on nüüd vahe. Ma ütleks, et julgeks öelda, et kärisenud. Vahteril jälle suurepäraselt käes. Mark Saavid ründab auti. Tuleb veel Võrule ja juurde. Teine tehniline time out nelja punktilises Võru eduseisus. Me teeme väikese pausi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme teised tehnilised päevalid tagasi neljapunktilises Parvus Võru võrkpalliklubi eduseisus. Andres Toobalil on siin pikemalt jutustamist meestega. Ja Võru mehed on juba platsi peale valmis. Aga tulevad pealinna mehed ka. No neil oli jutuäämiseks põhjustest, et kaotus on nüüd neljapunktiline. Ma just ütlesin, et oma vead on hakkanud Selver Taltechi kollitama. Ja tullakse pausilt hästi tagasi. Mark Saru lööb keskelt pallipunktiks. Ma arvan, et siin on konkreetne ülesande käes, et kui pall on käes, antke Marksile ja Aganitsale üles. Need väga resultatiivselt sealt ründavad. Kahul nüüd serv käes. Shantsi, Kollo. Ja auti kätest. Lopis auti. Oli Toobri käed natukene seal võrkpalli mõistis, lippadi-lappadi ka ja kaugel ka. Küll kõrgel, aga mitte korrektselt.
17-13. See on juba oluline vahe. Sansi läks nüüd jõu servi lööma. Aga võibolla ka Oliver ütles, et pane kõvasti. 14-17. Sest Oliver teab, et kui serv on käes, siis hakkab sealt keskelt tulema ja ei tohi järgi lasta ega ka mööda minna. Matthew Aubrey. Vasaku käega paneb hea puraka teele, aga läheb auti. Eksib samuti. Eks nüüd siin servi vead mõlemalt poolelt. Huvitav, mis... Krista Kollo. Nüüd siin Oliver Lütsep ja Andre Aganits vestuvad oma vahel. Aga ei tea millest. Kollo pani planeeriva servi. Ja Aganits... Üles. On üleval. Saavad veel võrumeed palli üles. Üle palli. Aubrey. Kolo. Vahter. Ei. Vahter jälle lõb ära. Aga Robi kaudu ei kaitse sealt tööd. Esimese palli tõi sealt üles ja peaaegu et teisega. Vahter nurga ründajane, ma ütlen, resultatiivsus on täiesti okei ja vastuvõtt suurepärane. Et ei ole midagi halba öelda. Hästi kaul serv käes. Ja lööb ära Mattias Rahuaja keskelt. Ei tabanud kõige paremini. Aga kas nüüd jää Vahter enda pealt? Mattias, näita nüüd seda enda planeerivalt servi, millega ju korduvalt on käessasid löödud. Sel korral mitte on hästi käest altekil, Matthew Aubrey lööb punktiks. Üle pika aega tõsta Matthew Aubreyle, kes on endiselt resultatiivne ja vahetus Selverd Alteki võistkonnas. Välja tuleb siis Andre Aganits ja siis see teine orava mees Elger Hääl servima. Vendu Suurmani õppilane. Ja. On ju Vendu ise ka sage külaline nendel mängudel, et peab alati kohal. Renato blokist ära. Ai, Marek Saru on paha nende peale. Ja on tagasi, ka põhjust, on ka põhjust. Vahetus. Üks orava mees välja, teine orava mees sisse. Renato paneb palli veerema sõrmele. Ja Vendu tõesti on jah, siin saalis teitsa olemas. Et, nagu omad poisid mängivad. Neli tema poissi on täna. Turu võistkonnas kaks ja Selver Talteki võistkonnas kaks. Valentin Bulov küll Vendu Suurmanni õpilane ei ole. Aga hea mängumees temagi ja just sellisel seisul kindlasti üks õige mees, kes servima võiks Talteki poolt minna, on hea serv. Hästi ka võrumeestel käes ja Renato paab korraliku paugu, aga saar ei saa. Oli õige koha peal all. Pupart nüüd andis. Tahtis anda kahe käega üle. Sellist natuke kavalat üle lüketa. Blokki juba jõudis ära langeda. Aga ei läinud palju üle. Ja 21-17. Robin Kahu. Võrumees ka nurgaründe. See mees praegu ei eksi, ma ütlen. Robin Kahu praegu ei eksi. Läheb ässa lööma. Hupparti peale. Ei, sinna ei löö ässa. Aga! Jonari Hepburn! Ja ma ütlen, et see vastu, et nüüd Huppartil ei olnud just selles ideaalses zoonis ja ka tõste Aubreyle ei olnud päris selline, mis vaja ja Andres Toobal peab kasutama ära timeouti. 22-17, jah. Vahe on viiepunktiline ja game'i lõpp paistab. Siin peab nüüd... Noh, ega siin vist midagi muud enam välja jäita üks korralik serviseerija Talteki poole pealt. Ütleme, 22-17 seisust ei ole kuigi kerge enam välja tulla. Sa pead esiteks juba suutma et serve ilma vigadeta päris hästi üle lüüa. Jah, psühholoogiliselt kindlasti väga raske olukord. Aga mitte võimatu. Talteki on näidanud selle ojal võimu. Aga muidugi esimene eeldus on Võru võrkpalliklubil see, et suudavad ise panna head servi. Sest kui paned lihtsa servi, siis tuleb sealt kohe kiiresti vastu ja see vahe võib hakata kärisema. Jah, aga selles seisus on hea minna riskima ka. Et on ruum eksida. Aga Robin Kahu ei eksi. Robin Kahu ei. Seda loodab kogu see täismaja siin spordikeskuses, et Robin Kahu ei eksiks.
Ei eksi. Sellises seisus võistab puloo. Mark Saru teeb ka sellist nägu, et ise ka ei usu, et selle praegu maha lõi. Sealt selja taha tõsta nii keeruline. No. No väga keeruline oli sinna blokki minna igal juhul. Ja tundub, et servi vahetus Sever Taltekilt üritavad hüppuse serviga hakata nüüd võrupõhiskonda murdma. 18-22 seisul. Üpras on väga hea närvikavaga mees ja suudab vahetustest tulla juba siis, kui esimest aastat Eesti liigas mängis. No nüüd tal tead. Peadane Sirel puudeda tihti usaldese mängu murranguid suutis tuua. Ja tema kõrval tehaks nüüd kõva mürglit. No vaatame, kas see Võru mürgel viib noore mehe endast välja. Ja piisavad kõva mürgel kõrval käis. Ei ole täna üppuse päev servil. Ja 23 näitab tabloo Võru võistkanale. Võru toob kaama servijookeri Oliver Lankei ja ülesanne loomulikult Oliver Lankeil on selge, et mine pane riskeeriv ja tugev serv. Kooki tooma servivahetusest ei tuua mitte kedagi. Kaks punkti lahutab Võru meeskonda game'i võidust. Eksib. Ei ole mees täna enda servi üles leinud. Kaks korda on vist siin servima toodud ja kaks korda on eksinud. Praegu on selgelt servimäng, et Taltek üritab serviga suruda ja kui Taltek eksib, siis Võru üles on lihtne, et pane kõva servi vastu ja riski. Ja Mark Saru eksib samamoodi. Mark Saru eksib ja Võru taas üles on lihtne. Pane kõva servi, kui tuleb, siis tuleb. Ja 24-19. On ruumi. Ja Võru publik tõuseb püsti, sest et jah, üks punkt lahutab game'i võidust. No, Chansi on kindlasti hea niimoodi servima minna. Ja läheb auti. Natuke auti, aga läheks ka Chansi riskima, et sellist ehtsat servimängu on siit näha, aga need ei kuku sisse. Kui peaks nüüd tuleviku ennustama viimase kolme punkti või pallivahetuse või mis vahetuse punkti põhjal, jah, et siis peaks tulema nüüd samuti servi viga või? Oobri läks kõva servi paneme ja nüüd on mängus pall. Kas kolm lõpetame? Ja Andri Aganis paneb käed ette. Oi, jah, see oli see, mida Andri Aganis oskab suurepäraselt. Paneb enda pikad käed nii üle võrgu, et seal see pall kukubki võrgu alla tagasi, kui tema kätesse sisse lõi. Ja 20, jah? 21 juba. 21-24. Ei ole tehtud. Ei ole veel tehtud see game. Kindlasti ei ole tehtud, aga... No ütleme, Võru võistkond meil hiljuti tuli sellisest seisust välja. Et ei taha midagi ära sõnuda. Kõik on aga võimalik. Aga mina tahaksin kindlasti näha täna rohkem kui kolme game'i. Ja tahaksin näha ikka põnevat poolfinaalseeriat nii Bigbank Tartu ja Pärnu vahel kui ka Võru ja Taltechi vahel. Matt Aubrey. Hea serviga mees. Ja kui ta tahaks kedagi otsima, minnes ta tõenäoliselt läheks otsima Robin Kahu, aga mulle tundub, et mees läheb kõvasti lööma. Ja tuleb hea serv Matthew Aubrey'lt ja niivõrd hea serv, et Taltechi mehed saavad võrgu pealt palli otsema punktiks lüüa. Tuleb meius mängu ilmselt Kahu asemele, jah? Ei saa rohkem lubada seda, et siin serviga meil ära tehakse. Kas tuleb veel Matthew Aubrey't? Fännid endiselt seisavad püsti. On hea serv, aga hästi ka leppal käes. Renato, Meius pidi palli üle andma. Ai. Lepp. Ja nüüd peab ära lööma. Siis saab tõsta Renatole, kellele muule. Ja Renato lööb blokki 23-24, kas tõesti? Ei suuda Võru võistkond seda viimast punkti selles keemis ära võtta. Ja nüüd on selline psühholoogiline eelis, kuigi servi viga tähendab keemi äraandmist, võiks isegi öelda natuke juba võibolla Silver Taltechi poolel. Mõneti ootamatult, aga Silver näitab sisu. Ja Matthew Aubrey on
näidanud selle geimi lõpuks, et on tõeline mängumees. Raskel hetkel, võtab koorma enda kanda, aga nüüd eksib. No publik sai natukene siin närvikõdi, ma arvan, nii siin kui seal pool teleekraani. Aga käime ära reklaamipausid ja oleme õige pea tagasi kolmandas geimis. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungi. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tuntus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Nii, ja oleme reklaamipausilt tagasi. Selver Taltek ja Paru Suur võrkpalliklubi Aadu Lukkase karika poolfinaalis on seisul 1-1 viigis. Püüame kiirelt tuua teieniga mõned statistikanumbrid. Rünnak 45% Võrul ja 41% Taltekil, vastuvõtt Taltekil 76%, Võrul 44%. Alari Saar on kusjuures 86% vastuvõtul, Johan Vahter 83%, Keit Puppart 67%. Ja mida me siit veel näeme, et Renato Santos on oma rünnaku natuke paremini käima saanud, 9-5 selles skeemis maha löönud. Ja Robin Kahu 5-3. Samal ajal kui Matthew Aubrey nüüd on jäänud selles skeemis Renatol alla, 12. 5 ära löönd, rünnak 42%. Mark Saru löönd ära 5-3, Andre Aganits 4-2 ja Johan Vahter 3-2. Johan Vahter rünnaks selles skeemis 67%. Ja nii nagu eelmises skeemis Selver Taltek lõpetas, siis nüüd servi peaga taas alustavad. Ei ole väga hästi see serv hetkel Selver Talteki toitnud. Aga kui vaadata ka statistikat, mis mitte kunagi nagu öeldakse ei valeta, siis eelmises skeemis koguni ühe võrra rohkem, eks siis Võru, mitte Selver Taltek. Aga eks need Selver Talteki servi vead siis just selles otsustavas faasis lõpuks tulid. Ja Matthew Aubrey.
mees, kes eelmises skeemis tegi Võrule palju vahendust. Kollol nüüd hästi käes. Chansi tõstab. Robin Kahu! Kaks kaks. Brasiiliast Arakajust pärit. Noor isa. Esimest nädalat noor isa Renato Oliveira Santos. Vahteri peale. Pulo tõstab ja milline rünnak. Tõesti suurepärane on sellised lahendusi vaadata. Tõste sinna temposse oli ikka maailmaklass. 3-2 punkt. Selver Taltekile. Kahu vastuvõtul raskustes. Ei sealt ei suuda enam ära päästa. No nii ja 4-2. Pärast game'i kaotust on Taltek nüüd päris teravalt alustanud seda geimi. Eks see kahe punkti vahe ei tähenda veel midagi, aga katsu see kaks punkti tagasi tuua. No niimoodi on lihtne muidugi, kui teine seri viga selles geimis sellel Taltechi võistkonnal. Pallimas Robin Kahu mees, kes ei eksi servil mitte kunagi. Ainult siis, kui ei ole vaja üle lüüa, siis ta võib olla vajaval eksib, aga üldiselt, kui vaja on, mees teeb alati oma asja. Ja nüüd on suurepärane rünnak ja ka pall ei jää maha. Rünnak toodi sealt kaitses ülesse. Lepp, Chansi. Uuesti. Renato kõrgelt ja kõvasti Alari Saare peale. Ja nüüd punkti. Andri Aganits Taltechi poole pealt ei jõudnud blokki Renatole ja kohe läheb Renatol kelu lihtsamaks. Pallimas Robin Kahu. No selline kaitseliin on muidugi väga, väga impressiv. Keit Kupart, Alari Saar, Johan Vahter. Hepburn seal ei tea nüüd miks aga naerab. Hepburn laenab alati. Ja. Mees mängib rõõmuga. Naudib mängu. Ja. Kui naudid ise, siis naudib ka pealtvaataja. Leib sõrmedega Chansi ja Hepburn. Opa! No nüüd näen, miks Hepburn naeris. Ja. Järgmine kord, kui Hepburn naerab, siis tead mis. Eks selle väike duell on käimas? Ilmselt siis Marksi ja Hepburni vahel. Renato näitab head kaitsemängu. Ja kukub auti. Ei olnud palju puudu, jah, et oleks sisse jäänud. Keit Puppart muidugi kontrollis olukord suurepäraselt. Valentin Pulo. Mina ei oleksin küll väita, et iga parim sidemängija. Jah, selle paari kuu põhjal ütleks sama. Selgelt parim. Hästi Renato kaitses. Kolla! Leidis selle blokki ebakorrektsus üles. Tõsta ei natukene lühikeseks Kollo jaoks, aga leidis selle koha selle blokki vahel ja surus palli läbi. Gabriel Chansi. No mulle tundub, et Aubrey vastu blokis võib olla selline natuke riputatud või ka push-ball. Mehel ikka alatasad need käed on võrgust suhteliselt kaugel. Chansi nüüd siis planeerivega. Planeeris auti. 7-6. Hästi on läpal käes. Kahu.
ja lööb ära, lööb ära. Selge sõrme puude oli ka ja tuleb punkt Paru Sõru võistkonnale. Ja oleme 7-7, jah? Viigi seisul. Oleme viigi seisul. Kelle juhtimisel me tehnise timeoutile minna saame? See selgub pärast seda pallivahetust. Kristo Kollo ja, eiksi. Läheb servi pikaks. Täna ei ole olnud Kristo servi päevaga. Lähme timeoutile. Kronimet. Toetame võrkpalli. Ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme pausid tagasi ja seis on 8-7. Kolmas game TalTech Selveri ja Parrus Võru võrkpalliklubi vahel on käimas. Ja 1-1 gameidega. Väga oluline game. Ja ka kolmas game on väga tasavägine. Seis on 8-7 ja vahe minimaalne. Valimas Mark Saru. Esimene game tegi Selver TalTech vaid kolm serviviga. Eelmise game esimene pool oli ka serviv väga soliidne, siis game lõpp hakkas neid vigu tulema ja nüüd selles gameis selgelt game alguse kohta liiga palju neid on. Aga nüüd Parrusel peab ise olema piisavalt sisu, et seda ära kasutada. Ai. Aga praegu on TalTech endiselt resultatiivne. Ja juhib ühe punktiga kolmandat game. Ja ühese blokki vastu lahendas Matthew Obi ära. Ja läheb ka ise servima. Kollo lästi käes. Chansi, Renato kõrgelt. Lööb ära. Aganissa kätest. Parti peale serv. Kupartil nüüd juba harukordne nähtus, et tegi praaki vastuvõtul. Eksib temagi. Ja see eksimus on lihtne tulemas, kui ikkagi servi joone taga on Renato. Esimeses gameis tõi Renato Santos 4 punkti rünnakul, teises 5. Aga neid tuleb kindlasti veel. Ja nüüd eksib. Täna selgelt on murumäng rohkem ka laiali, et ei mängita nii selgelt ainult Renato ja, pealt. Just. Aga nüüd ei jõud... Blokki vahelt. Keit Puppard. Hepburn ei jõudnud blokki õigel ajal. Jäi natukene hiljaks ja auk oli sees. Ja seal blokki vahel kaitses oleks võinud just kui keegi seista, aga see selleks meisterlik lahendus. 11-10. Hästi kahu. Ja Renato. Keit Pupparti kätest auti. Ja sisuliselt üks blokk oli vastas Renatol. 11-11.
Tahas Pupart kaitses edas. Annab lihtsalt palju üle, Sonari. Renato peab tõstma. Mida teeb Kollo? Leiab augu blokis, aga pall ei jää maha. Matthew Aubrey jagas lööb ja lööb auti. Läheks vajutama, aga mehed väga aplodeerivad. Ei ole nad nõus sellega, et nad blokis oleks olnud. Kui... Mis? No võibolla siis Sonari oli, et ei tea, et või ei olnud, aga tundub, et ei Sonari raputab peab ja Kollo raputab peab. Et... Vaat see on see moment, et ma arvan, et... Tantek tähistus nii kõvasti, et kohtunikiga otsus ära ja ega seda muutma ei hakka. Aga... See on põrkpall, see on põrkpall. Millegi teha ei ole. Leipal käes. Ja Kollo. Kollol on nagu seda sportiku viha vahepeal vaja. Jaa, ei ole ju tegu rahvaliigaga, et punkti saab see meeskond, kes kõvemini karjub. Et ma usun, et kohtunikud siis, kas esimene või teine, nägi ikkagi, et mingi viga Võru poole peal oli. Ma eeldan nii. Aga võibolla... Kindlasti on väga palju olukord, kus ongi kohtunikul väga raske hinnata, kui sa oled otsuse teinud. Ja sa oled 50-50, aga sa oled otsuse teinud, siis sa ei hakka seda muutma. 13-12, Selver Taltekile punkt. Varus Võru servi peast. Pallimaas sidemänge Valentin Pulo. No, väga tasavägine on see kolmas game. Siiani olnud. Valentin Pulo paneb korraliku servi, aga hästi on ka Kollol serv käes. Renato saab rünnata ja ründab hästi ja ründab. Kui võimas! Kui kõik klapib, siis sealt see punkt tuleb. No loodame, et Renato nüüd hakkab lammutama ja paneb ühe 80% keimi. See on nüüd võruvaatest, Talteki laatest loodame, et aga nii saru ehitavad igale poole blokki ette. Aga rahua ja on hästi nüüd blokki sees. Ühes blokki, hästi nüüd Chansi kaitses, Lepp teeb tõstetööd, Renato kõrgelt ja kõrgelt kõvasti ja lööb punktiks. Pulo oli kõige mitmes kosmonautsel Renato palli võttes. Aga mis kätte ei saa, on pall. Ja nüüd Parros Võru võrkpalliklubi ühe punktiga omakorda peal. 14-13. Kahu ja Lepp teevad seal katet, kelle peal läheb viimselt Talari Saar. Hea serv Sansiil. Hoopis Juhan Vahteri peale. Pupart oli blokkees. Pupart jätab palli mängu. Aubrey nüüd selgelt auti, selgelt auti. Aga Aubreyl on vasakukäeline mängumees ja tal on selline ebamugav vint sellel pallil ka sees. Mis blokist kipub välja lendama ja mida on blokki puutest veel eriti väga keeruline ära tuua. 15-13, Võru oli ju senimaani pidevalt punkti kahega. Minu punktiga taga, aga nüüd on väike murrang justku toimumas. Vaatame, kas tuleb üks punkt veel kodumeeskonnal juurde. Hästi on kaitses. Pupart usaldab taas Pulo. Aga palli endiselt mängus. Ja siin Helger Hääl üritas odavalt punkti saada. Aga Renato nüüd läheb lihtsa palli auti. Ja vahel see odavalt mängu jäetud pall on edukas. Annad võimaluse vastasel ise eksida. Ja Renato hetkel eksis. Oh my god, vabandust. Renatul on sõrm täiesti kõver. Sõrme luu läinud. Ai. No mees ise siin praegu teibib praegu seda sõrme. Kui sa adrenaliin on üleval, võib-olla isegi aru, mis juhtunud on. Või läks sõrme äkki välja, loodame, et luu äkki ei ole vähemalt. Ja mulle siin kõrvalt vaatas korraks emad sikka ära, et tundus, et sõrm on täitsa, väike sõrm on 90 kraadi kõrval, et aga nüüd on vist juba, võibolla mul... Mees ei teinud ühtegi valugrimassi, aga et väga huvitav. Võibolla nägin valesti või siis tal ongi võrkpallurile omas, et natuke teistsugused. See on see väike sõrm, millega ta kõik pallid ära lööb. Aga siin ka videopildis saate näha. Kuidas mehed kokku lapitakse. Väikes sõrm ei lapitada. Siis on kõik hästi. Võibolla äkki ta küünt vigastuses. Et... Renato ise naerab. Siis on kõik hästi. Pandi krippi natuke juurde.
ja jätkame mänguga. 14-15. Joo, kahu viib meid teisele tehnilisele timeoutile. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Oleme pausid tagasi. Ja kodumeeskond Parrusvõru võrkpalliklubi on rebinud kahe punktiga ette. 16-14 on seis. Geimide seis 1-1. Kolmas geim, ülioluline. Siin Aadu Luukase karika poolfinaal on käimas. Ja Kristo Kollo sellisel üsna ikkagi olulisel hetkel läheb servijoone taha. Paneb puraka teele, Keit Puparti peale on hästi käes. Aga nüüd tõste ei klappi Obrile. Ja Võru meeskond saab rünnata. Robin Kahu, kas lööb ära? Ei löö. Ja Juhan Vahter otsib seal käsi. Käsi ei olnud. Käsi ei olnud. Aga nüüd kolmandas keimis Juhan Vahter. Kas tal ei ole enam palli antud tõenäoliselt? Ja nüüd tuleb tükiaase rünnata ja eksis. Mulle vähemalt näib, et Taltechi mäng kuidagi on natukene ühekülgsemaks ehk muutunud. Kristo Kollo. Paneb siis kaval servi Puppartile hästi käes. Pulo. Aubrey! Aga kas nüüd tuli kahu käte vahelt või? No see oli ikkagi mõteks, päris hästi löödud pall. Pandi diagonaal kinni, aga mees suutis täpselt bloki kõrvalt madalalt võrgu ette suhteliselt lähedale palli maha lüüa. Ja ikkagi pikki piiri. Suur ruum ja piiri löömiseks Aubreyle ka muidugi. Helger Hääl oli kahu raskustes. Ja punkt Parrusvõrule. Ja üle blokki. Renato lööb üle blokki pikalt diagonaali. Ja sees. Maites rahu aja. Katte ongi sinna nüüd siis Johan Vahteri ja Puparti vahele. Sinna see palga läheb. Puparti sõrmedega. Kui vaatad lihtsalt selle Puparti kaitsemängu, siis mees on nagu vana rahu ise ükskõik kui kõva serv lüüaks. Mehel on kaitsemängus selline rahu sees ei ühtegi üleliiksetega kiiret liigutust. Mis seal ikka rabeleda? Lihtsalt see palli puut ajastus ja kõik on nii viimase peale liikitud. Matthew Aubrey. Kollo hästi teeb kaitses tööd. Renato blokist auti. Ai, ai, ai. Seal on käib väike pilkude mäng. No nüüd ma ei saanud tõesti aru, mis siin juhtuda võis isegi, et millele mehed ka vaidlevad. Kas punkti vanti Taltechile praegu üldse, jah? Uus ja uue palli annab Olav Jõesaar. Huvitav, mis siin nüüd siis... Kas see sees või väljas või... Ilmselt oli see arutelu selle üle, et kas pall on sees või väljas. Aga uus pall, Matthew Aubrey. Nagu harrastad, ütleks praegu, et sellest punktist selgus, et pall oli väljas. Teeme nii. Aga see ei pruukinud üldse nii olla, aga harrastavad ütlejad ikkagi treenis nii, et ma arvan, et kõik televaatajad on ka võrkpalli mänginud. Ja kui vaidlus on ja uus pall on, siis järgmine punkt otsustab, kellel oli õigus. Täpselt. Renato Oliveira Santos servimas 19-16 seisul. Tundub, et see grip sõrme peal toimis.
sest punkt tuleb Paru Sooru võrk. Ai, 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 jah, kas nüüd... Mängis üle võrgu kohal Robin Kahu. Ja siis olukord oli, mul ei täpselt ka aru saamatud. Kas Robin Kahu kätestis, jah, arvestati pall välja. Nüüd on olulised momentid. Pepper paneb hea kuuli küll, aga pall maha ei jää. Näe Matthew Aubry. No, mul on igastas, kui Aubry läheb lööma, siis mul tekib alati esimene reaks on see, et mida nüüd mees tegema läheb. ta see üles hüppa on selline, et... Ja, ebastandardne. Et kas hüppab või hüppab. Aga teeb sellises pika sirutuse ja lööb ära. Ja väga hästi leiab neid blokki latvast üles. Väga sageli lööb blokki latvast auti palli. Kahu sõrmedega. Hepburn on kinni. Väga hästi nüüd. TalTech on oma blokki käima saanud ja on 19-19. Ja kas TalTech nüüd mängumeeste punktide hetkel murrab selle game ära? Johan Vahter paneb servi Kahul sõrmedega käes. Kahu saab ise. Ja lööb ära. Aga lööb pingi piiri ja teeb seda plakati liigutus. Ja näitab emotsiooni ka nüüd Robi Kahu. Ja läheb mees isega servima. Ja nagu teate, siis Robin Kahu juba ei eksi. No selle särina pealt võiks nüüd olla päris hea servida. Tuleb korralik servi, ole hästi, tottaki mees seal käes. Puppart! Blokk ette! Ja võrupunkt! Oli Selver TalTech võrgus ja punkt võrule. 21-19, taas kaks punkti vahe. Ja Andres Toobal võtab aja maha. Oli just, kui TalTech tagasi jõudnud. 19-19 tasamäng ja nüüd siis võrule taas kaks punkti. Tundub, et Priik tigane täna mängu ei saa. Mehel on pusja seljas, aga tossud on vähemalt jalas. Ja lühikesed püksid samuti, et pusja saab ju seljast võtta. Ennustus teha, kas Priit igane sel hooajal käib ka väljakul. Esiliiga eest on käinud. On ju, jah. Võru meeskonna abiteener Priit igane tegelikult on korralik mängumees, et ei ole midagi öelda, et võiks olla... suudab vahelsel välja aidata erinevate positsioonid. Ja seda, kus... Seda teeb ta ka esiliigas. Kus oskustesse vajaka seal, on ta oma teadmistega kohal. Annab, saab platsi veel juhendada. Aga Robin Kahu ei vaja juhendamist, tema teab, mis tema peab tegema. On vaja lüüa hea serv. Ja lööb hea servi. Muidugi on hästi käes ka TalTechi meestel. Ja Kristo Kolla! No tunneb, et see tõesti oli liiga ideaalne. Võibolla ei olnud nii kiire, ta oli... Lüüa oli väga mõnus, aga... Aga ka see Aubryl rünnak oli suhteliselt loetav. Tihti peal on nii, et on väga hea tõste ees ja väga loetav ja lähed seda kõige lihtsamad murakad panema, siis blokk. Oli oluline. No suurepärane blokk, suurepärasel ajal 22-19, jah? Kolm punkti on vahet. Ja kuna Robin Kahu ei eksi, siis ei tõib tulla veel. Aga mida tegi TalTechi meeskond? Vahetas sidemängijat. Valentin Polo, keda me oleme rääkinud, liiga parim sidemängijat tuli välja ja... Siis see tuli Voogel. Ja Voogel, jah. Eelmisel hooajal Pärnus mänginud sidemängija. Nüüd. Apa! Ja Hepburn! No suurepärane serv jällegi Robin Kahu poolt. Ei läinud jõuga lööma, vaid kavaldas TalTechi mehed üle ja pall tuli Hepburnile. Korvpalli liigutused tulevad Hepburnile igastas hästi välja. Ja timeout TalTech Selveri võistkonnas. No on hakanud selles keimis Andres Toobal väga palju vangerdama. Ja eks ole nüüd kõigi subjektiivne arvamus, et kas oli vaja nii palju selles keimis vangerdada või mitte või teha seda sama, mida on tehtud eelmistes keimides. Sest mulle tundub, et selles keimis hetkel on võibolla kõige sellist tagasiõdikumat mängu Selver TalTech nendest kolmest näidanud. Aga... Ütleme nii, et noor käimi võit Võrule paistab. On võimalus, siin on võimalus. Võru meeskond 2-1 juhtiva minna meeskonna vastu. Ei saa ka öelda, et kahekeimi võiduga mingi punkti kätte saab, sest tegemist on karikavõistluste poolfinaaliga, kus loeb ainult võit.
ja kodumängust on võit vaja kätte saada. Ja taaskord Eppard on tubli seal blokis. Aga Keit Puppart kogemustega lööb palli blokist auti. 20-23. Sonari läks väga stiilselt üles hüppet tegema, aga blokis ei olnud see uude võibolla kuigi kasulik. Ei olnud käed just täpselt nii nagu oleks vaja. Markus Aru taas sisse, Helger Hääl välja. Andrea Kanits pallimas. Panevad katte paika nagu üks mees, Taltaki mehed tulevad sinna piki piiri. Robin Kahu ja Leppa vahel seda katet tegema. Et ei näeks Lepp kohe seda palli, aga on hästi käes. Renato. Auti. Väikse võrgu ripse võttis ja sealt Auti lendas. Ja natuke meenutab seda eelmise keemi lõppus Ander äkki. Jah, ei. Ei ole veel aga midagi siin tehtud. On, ütleme, siin on seis isegi veel tasavägisem, kui see eelmise keemi lõpus oli. Et, no, meil ei saa midagi öelda. Mis on puudu? Noobri servid. Servimas on Aganits. No, võiks olla Andri Aganits ja serv natuke ehk paremmi käes. Üllatas Kollo. Ei olnud väga hästi käes. Aga Kollo lööb ära. Ja olemas. Punkt jälle olemas. Aid üks punkt lahutab nüüd siis Võru meeskonda teise keemi võidust. Ja oi, oleks ju magus. Ja oleks ju magus Kronimet liiga, no, senise valitseja vastu minna Karika, Aadu Luuka Karika poolfinaalis seda mängu 2-1 juhtima. Aga Mark Saru ei taha lasta sellel juhtuda ja paneb hea kuuli tempost. Ja tagasi vaad. Tagasi vahetus, jah, et Voogel välja Puloo sisse servima. 24-22, no, Pulool on hea serv. Aga Puloo serv on ka hästi kätte saadud Võru võistkonnal. On, ta on selline kiriv, et ta ei hakka tegema selliseid. Ta suhtes, et piki piiris ja Kollo peale seda servi löönud. Aga planeeri väga. Kas lööb Renato ära? Üle blokki auti. Ja lööb, ja lööb. Või oli sees, jah? Sees pall ja 25. Näpupuutest. 22 näpupuutest. Tuli keim Võrule ja 2-1 on Võru seda mängu läinud juhtima. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Pärnus mängiti võrkpalli 100 aastat tagasi. Me teeme seda täna ja ka tulevikus. Pole kahtlustki. Tule meie sekka ja aita suurt juubelit tähistada vääriliselt, et igal meie kodumängul oleks tribüün rahvast pungi. Saalis on emotsiooni, pinget, rõõmu ja uusi tundus. Mängupiletid, toetuspaketid ja hooajakaardid leiad piletitaskust. Aitäh, et toetad ja kaasa. Võitle, Pärnu, võitle! Võrkpalli toetab Bigbank. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Kutsu Selver oma koosolekule konverentsile sünnipäevale ja pulma. Selveri köögi armastatud peolauatooted toob üle Eesti kohale e-Selver. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest.
Kronimet, toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Ja oleme ülekandega tagasi. Reijo Mälton mulle vahepeal saatis siin ka statistikalehe, viskan kiiresti pilgu peale. Tundub, et see on meil siin kolme game'i koond statistika, kus me loeme välja mida, et servi vastu, et Võru võrkpalliklubil 58% kolme game'i kokkuvõttes, Selver TalTechil 63, rünnak Võrul 49, Selver TalTechil 42, Võru võist on 7 blokki, TalTechil 5. Ja kõige rohkem punkte hetkel toonud võrdselt Matt Aubrey ja Renato Santos Oliveira. Samas Aubreyl isegi kolm tõstet hetkel rohkem kui Renato Santosel. Ja kui nüüd diagonaalründajad kõrvale jätta, siis punktide poole pealt toome kindlasti välja Robin Kahu. 24-11 ära lahendanud, rünnak 46%. Ja vaadates plus-miinus suhet, Matt Aubrey plus 10. Robin Kahu plus 10, Renato plus 9. Ja Vahter on blokis kinni. No see tõste oli selgelt... Tõsteti selgelt ka Vahter kinni, et seal oli midagi üldse keeruline ette võtta. Pallimas Mattias Rahuaja. Kollo tõstab. Renato kõrgelt ja blokist auti. Tuletame kõigile vaatajatele ka meelde, et Parrus Võru võrkpalliklubi on kodusaalis selle hooajal veel võitmatuna püsinud. Aga kas see nii jääb, võib selguda juba selle game'i lõpus. Ja sees pall! Sees pall! Saame ka kaamera silmast järgi vaadata, et siin ise joone ääres istudes oli näha, et joone peale see pall tuli. Kolm üks. Sonari! Alari Saar tõstab. Ja Vahter hanitab auti. Ja Andres Toobal võtab aja maha, sest kui nüüd see game lasta minna, siis on ka mäng läinud. Jaa. Ja võibolla ka küsimus, et miks täna Vahter on mängus. Tristan Täht ei ole hetkel kaasas põhjust, miks Tristanit ei ole. Ei oska öelda, kas on seotud siis kooliga, vigastusega või millegi muuga. Või saanud jah, külma. Et... Ja, või on haige jah. Ja Joosep Põldma, kes siin on olnud vahetusest vahepeal nurgas mängus, vigastas hüppeliigest treeningul päev tagasi. Et hüpruse jala peale astus ja tundub, et kõige hullem ei ole, et vähemalt Põldma ise omal jala ringi kõnnib, aga et mitte endale rohkem liiga teha, täna mängida ei saa. Pupat! Läks nüüd sõrmedega võtma planeerivad servi ja pigem suhteliselt lihtsa vea. Mattias Rahuaja pallimas. Ja eksib. Mark Saru. Noor Eesti koondise temporündaja. Kollo peale serv, Kollo lästi käes. Gabriel Jansi. Ja Renato ründab võimsaalt. 6-1. Ja jälle Pulool on käed all, aga ei suuda seda palli ära tuua. Kui palju me seda juba selles mängus oleme näinud? TalTechil läheb asi nüüd hapuks. Tegemist oli Saadu Luukase karika esimese poolfinaal mänguga Võru ja TalTechi vahel. Ja
aga sellest mängust selles mõttes ei olene veel midagi, et finaali pääsemiseks Aadu Lukas Karikas on tarvis kahe mängu võitu, aga nüüd seal platsi peal Lepp on saanud Võru poole pealt haiget, hoiab peast kinni. Ai, mis siin nüüd juhtus? Ei saa nüüd täpselt pihta, et kas võis olla, et Hepburn kuidagi Hepburniga põrkasid seal pead pidi kokku või? No, kui nüüd Lepal peaks asi tõsisem olema, siis abitreener Priit Igane peab mängu tulema. Ja, et Priit Igane siis on täna ülesantud sel põhjusel, et Vider on haigestunud ja täna siin kohal ei ole. Aga Lepp, jah, tundub, et pole häda midagi, et tema ju platsime, et niisama ära ei lähe, teda tuleb vägis viia lõpuks. Kui meestel on adrenaliin üleval, siis ei taha keegi mängust ära minna. Mul tuleb eelmisest ajast meelde Max Sevchenko, kes sai siin väga korraliku peapõrutuse ja veel edasi mängis ja liblikaid nägi. Ja pärast ka arsti juures pidi käima sellega. Ja teine juhus oli see, kus trennis tank Tarvo Tähega kokku põrkas ja sinise keha ja siniste ribidega koduvõistkonna veel võidule tüüris. Võrkpall on teatud hetkedel ikkagi parasjagu füüsiline mäng ja mehed läbi valu seda sporti teevad. Hästi Lepal käes ja nüüd saab panna Hepburn. Korralik rünnak. Korraliku kuuli keskelt. Ei kellegi muu kui Andre Agaitsa vastu. Ja esimene tehniline timeout neljandas keimis. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgutõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Vähemaks. Aga oleme tagasi. Teenised timeoutid. Vahepeal siin showsteppist mehega resiipuldist ajasime juttu. Jaa, showsteppi tantsutrükud rõõmustavad rahvameelt ja südameid. Ja mitte, et sellest rõõmust täna Võru spordikeskuses vähe oleks, sest Võru Paris Võrkpallklubi on ju tegelikult näidanud suurepärast mängu. TalTech Selveri vastu kaks keimi võitnud ja alustanud ka neljandat keimi suurepäraselt. Napilt auti. Sonar Elkan Hepburn. Mees Bahamalt. Kusjuures Maike Luiboga pidi Sonaril olema päris palju ühiseid sõpru. Kes ei ole ka ju kaugelt. Maike Luibo jah on siit samast ja lähedalt ja pea iga suvi Shanae Miller Luibo ja Maike Luiboga Võru spordikeskus külastavad ja toovad noortele siis spordialatseid. Koostöös kui me nüüd ei eks jääki Nikega või Adidasega jah, Karel parandas. Ei välista, et neil on võimalik Võrus kohtuda mingil hetkel, kui peaks Sonee ja Michael siin näiteks jõuludeks koju tulema. Aga 9-4, see on sii, paneb hea servi Alari Saare peale. Upart, ei lähe kõvasti lööma. No nüüd kombineerivad Võrumehed ennast ka natukene seal segatusse. Ja Mark Saru TalTechi poole pealt lööb palli punktiks. Alati meeldib vaadata, et mehed võitavad ja lähevad pallil järgi. Kui ei saa seda palli kätte, ei saa, aga see võitluslikus hoiab kuuma peal ja ei lase ära kukkuda, sest seis on 9-5 ja tuleb 10 küünaga sellest edust praegu Võru võistkonnalt kinni hoida, et ka Tallinnast põnevust ees hoida. Ja Renato lükkab kätte stauti.
on Renato väga osav mängumees, et mõned mehed, kes on väga võimsalt ründajad, võibolla ei oskagi sellist nutikat lahendust teha, aga Renatol selgelt on need liigutused olemas. Jaa, tal on suunad olemas, tal on sellised nutikat lahendust. Ta suudab hanitada, ta suudab rulllööki panna, piki piiri, ta suudab hanitada, push-pooli teha, et vastavalt vajadusele. Aga Kristo Kollo, servi on taga, läheb pool meetrit kest auti. Ja 60. No vaatame, kuidas siin kogenud meeste võitlustes Keit Pupart Kristole vastab. Aga oi kui magus see oleks. Kas paneb, servi sõbra peale? Oi kui magus see oleks, kui Võrul õnnestuks täna siit võita. Ja pani servi sõbra peale. Võit saada. Robin Kahu. Ei saanud Vahter seda blokist tulnud palli kätte. Ja oleme jõudmas ütlen päris lähedale sellele, et Võru on esimene võistkond sel hooajal, kes sellel TalTechi kaotusega jätab. Aga muidugi mäng ei ole veel mängitud, sest teame, kui võimas sellel TalTech eriti just keskelt on. Ja Mark Saru näitab seda suurepäraselt. Võimas Teppor rünnak. Teppor iseenest oli oma kätega selle ees, aga palju niivõrd kõrgelt ja kõvasti, et lendas sinna sekretäri laua juurde palju. Mark Saru palingu. Lepal käes, Shansi. Opa, Hepburn. Vahe. Kombinatsioon vahe. Shansi, Hepburn. Aga järgmiseks näeme üks jalga. Kes seal ära võiks teha? Ma olen aastaid rääkinud, tegelikult võiks ka ju meeste võrkpallist. USA liigades tehakse üks jalga, et kui ma olen highlights vaadanud mingitest mängijatest, siis seal Põhja-Ameerikas jätkuvalt on üks jalga au sees. No selline pall nüüd jääb maha. Sellest on kahju tõesti, et seal... ärme hakku oleksitest rääkima. Võrkpall on selline mäng, et juutub kõike, tuleb edasi minna. Aga Sander, me peame olema neutraalsed. See oli suurepärane liigutus. See mõtled ründaja poolt siis. Jaa, kui tuleb punkt, siis... ja sa teed midagi ebastanud artset... ja sa soovisid seda teha, siis tuleb ainult müts maha võtta. Jaa. Aga nüüd Matt Aubrey eksib selle peale. Olen teist kaheksa, no viis punkti vahet. Siin aegalt TalTech just kui hakkab ja nüüd tuleb servima hetkel kolme keemi kokkuvõttes kõige resultatiivsem mees Robin Kahu. Joo. TalTech võiks on üritanud. Võiks päelda praegu, et man of the match, kui vaadata plus-miinus. Ja see kukkasti peale. Ja nüüd su suurepärane tõste, Pulo. Väga, ütleme, kehvas vastuvõtus suudab tõsta sellise vahekombinatsiooni Aganitsale, et see on näitaja, miks mees räägitakse kui liiga parimest seda mängijast. Alari Saar, kas läheb planeerivad servi panema? Johan Vahter siiski. Johan Vahter, vabandan just. Kristo Kollo! Hästi! Väga enesekindlalt on täna Võru rünnakul tegutsenud. Jaa, et TalTech siin aegalt just on hakanud järgi tulema, aga see viis punkti vahelt ei taha kuhugi kaduda. No kui sa mängid sellise võistkonnaga nagu selver TalTech, siis ei saagi mitte midagi kergelt tulla. Alari Saarel pall käes. Aganits taas keskelt toimib. No Polo juba suhteliselt konkreetselt... Otsib keskele. Oleks vaja nüüd keskelt Võru võistkonnal TalTech kinni saada, kui me soovime TalTechi pidurdada natukene tempo rünnakul. Või siis ise ära lüüa. See on ka alati variants. Ja seda me teeme ja Andres Toobal näitab, et mees tõmbab ka ise vahepeal mängusärgi selga, nagu ta meil mänguväelses stuudios ütles. Et trennis peab vahepeal teise side koha pealt ise võistkonda välja aitama. Teist kümme, Chansi. Hüppad serv, tuleb sel korral Pupparti peale ja Puppart on raskustes. Chansi, Lepp, selja taha Kollole.
Hästi Noto kaitses. Julgestab Kollo. Kollo uuesti. Kolmese blokki vastu ja lööb ära. 16-10. Võru meeskond on teel. Aadu Lukase karika poolfinaali. Esimese mängu võidu poole, aga meie teeme väikese pausi. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Palli aitab üle võrgu tõsta Rademar. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Kronimet. Toetame võrkpalli ja anname metallile uue elu. Me oleme pausilt tagasi. Aadu Lukase karika poolfinaal kohtumine. Esimene kohtumine Võru Parrus võrkpalliklubi ja Taltec Selveri vahel. Selveri vahel on käimas. Geimide seis hetkel 2-1 Võru meeskonna kasuks. Ja neljandas geimis on Parrus 6-punktises eduseisus. Taltecil on vaja nüüd august välja ronida, et seda kohtumist veel võita. Mul tuleb vägisi meelde eelmise hooaja esimene mäng Parrus Võrul Selver Taltechiga kodus, kui 3-1 võitsime Selver Taltech ja see oli ka nagu natukene selline hetk, kus Taltechi võibolla mitte ootuspäraselt suudeti edestada. Täna on midagi suurt kindlasti Võru võrkpalliklubi jaoks õhus. Aga seis on kõigest hetkel veel 11-16 ja midagi ole otsustatud. Renato. Oi, nüüd lööb just ka alt läbi palle planeerima ja lendab siia meie resiipuldi poole. Ja 12-16. Valentin Bulo. Hästi käes serv. Kollol aga nüüd tõste ei klapi. Vahter, Pulo, Pupart ja... Aba ja Mattias Rauaja. Mattias Rauaja ajab oma käed üle võrgu ja paneb Keit Puparti kinni. Jättes kõrvale praegu neljanda keimi statistika, siis kõige rohkem blokke on hetkel pannud esimese kolme keimiga Andri Aganits ja Sonar Hepburn. Mõlemad siis olid kolme peal. Kui võimalik, siis tutume statistikaga ka pärast neljandat keemi. Aga blokis on olnud täna mõnemad võistkonnad suhteliselt võrdsed. On hea serva, käsit on ka käes. Ja nüüd Matthew Aubrey paneb korraliku kuuli. Väga terava nurga leidis üles sinna diagonaalsuunda. Ja sellist rünnakut on väga raske ka üles tuua. Ja, jõudu, kiirust oli palju tublisti. 13-17. Keit Kupart. Hea planeeriv. Ja Mattias Rauaja. Mattias Rauaja toob 18. punkti Võru meeskonnale. Lari Saarel palli hästi käes, Pulo, Mark Saru. No hästi klapib neil, Pulol ja Arul, see teppukokku mängija. Ja ongi nii, et kõik võistkonnad teavad, et Taltec mängib palju keskelt, aga kui sul on nii head mehed ja nii hea side, siis tuleb hoolimata kõigest. Ja tuleb veel Võrule juurde, 19-14. See viie punktine vahe, see ei kao kummalegi poole, et on järjepanu, ongi viis punkti, et ei saa võrusa suuremaks, et Taltec väiksemaks. Sander, kas sa arvad, kas tõesti see Tristan tähe puudumine täna annab nii selgelt Selver Taltecil tunda või nad ongi liimist lahti või mängib Võru lihtsalt nii hästi? Raske öelda. Mulle tundub, et Võru tegelikult teeb enda mõistes okeid, head, pigem keskmisest paremat mängu, mitte midagi suurepärast. Kindlasti ei saa seda servimängu kohta öelda, ei ole ka Renatol mingi superpäev.
aga ei suuda Selver Taltek serviga piisavalt ohtlik olla Võru vastu. Ja. Pärnu näiteks, ma ütleksin, on servil tugevam võistkond praegu isegi ja Pärnu suutis väga selgelt serviga Võru mängu ära lõhkuda. Aga Taltek ei ole seda täna suutnud. Taltek ei ole seda täna suutnud. Ja võibki olla nii, et mingitel võistkondadel lihtsalt see sobivus ongi erinev. Opa, 21-15. No üha enam tundub, et tõeline pidu on täna siin... Nagu Robin Kahu ei ole täna MVP, siis... siis Robin Kahu täna MVP ei ole, aga pigem on. Võibolla, ma... Mina ei julgeks öelda, et tegelikult mees täna on MVP. Ja, mulle on jällegi lepategutsemine meedinud. Eeskätt siin mängu alguses. Jaa, miks mitte? Et kaitses suuremalt, et sooritus või ei näidanud. Ja kas Andres Toobalil on mingi jänesest kübarast tõmmata? No, eskel vahetusi tegema ei hakka. Seal, veel, seal jänesest ei piisa, seal on vaja ühte korraliku lõvi, kes läks servijoone taha. Voogel veel annab sellise sõbraliku lükke Matt Toobrile, et mine pane nüüd. Ja nüüd vist on Andres Toobile ajad otsas ka, et nüüd tuleb lõpuni minna. Andres Toobal midagi ka pingile räägib, et kõikidel meestel käestaks ennast valmis seada. Eks ta üritab mingit ebastandardsust võibolla tekitada siin veel mängus. Hästi läheb kaitses. Oobri rünnalt tuuaks üles, Alari Saar. Pulo. Andri Aganits nüüd pistis parrusemees ja kaitses käe vahele ja taas keskelt tuleb, aga ei ole hoolimata sellest kuigi palju lähemale saanud, et keskelt mehed hästi ründavad. Ja, ja nüüd siis Toobal... Servivahetus, Voogel sisse ja Vahter välja. No Vahteri servid, kuigi lõiga paar head planeerivad servi, siis suurem osa servi ikkagi olid väga kergesti sõrmedega võetavad. Ainti, aga me oleme. Lepal käes. Ja hüppelt servuli Voogel on igal juhul. Puparti peas tuli nüüd pall. Pulo. Pupart. Jäi. Ja nüüd Praaki hakkab ka Pulool sisse viskama. Aga ei, siis võtab mehed kokku. Rau. Tagasi vahetus, Vahter sisse ja Voogel välja. No igal juhul servivahetus oli pigem õnnestunud, aga lihtsalt Võru sai selle servi hetkel kätte. Anti, aga seisub 22-16. Sel hooajal Võru on esimene meeskond, kes ma on võitmas. Mina ei julge. Sai veel ei julge. Ma ei julge seda veel öelda. Sest eelmine aasta me andsime Big Bang Tartule sellisest seisust mäng ära. Kukub siis? Ei kokku. 7-22. Jaan Markus Üprus tuleb pallima. Jaan Markus Üprus. Igastas Võru jaoks on siin midagi suurt õhus ja ma arvan, et see lisab kindlasti Pürtsi juurde sellele karika poolfinaali seeriale. Ja pole väsa! No Üprus seda oskab. Kas Üpruses saab nüüd siis see mitte jänes, kõdagi kübarast tõmmat või toopis see lõvi, kes toob Talteki mängu tagasi? No selgelt Võru, kuid Võru nüüd ei tohi seda võidukrampi endale sisse lasta. Taltekil on selgu vastu seina. Hästi kahul serv käes. Hetkel käes, jah. Ja paipi hästi. Kahule. Lepp. Kollo. Ka antenni. Läheb antenni Kollo rünnak. Time out Oliver Lüütsepal. Midagi teha ei ole. Ja Oliver võtab time outi. No siin tuleb ka kommentaatoril. Ma ütlen, Võidu Kramp tuleb sisse ja ma arvan, et meistel on täpselt see sama seis. Et kui sa juhid pikalt selliste otsustavate punkti teel, ja sa tead, et sa pigem oled üllataja sellises seisus, siis no, on väga raske tegelikult selget kainet mängu säilitada. Need on ju professionaali. Nemad teevad seda päevast päeva, nädalast nädalasse. No võibolla meil on ju, kes me liiga tihti võrkpalli ei mängi 250 pealise publiku ees. Võibolla meil võib see kramp tekida, aga ma tahaks uskuda, et võrumeestel seda ei tule.
Ma tahaks uskuda, et murtaks, kui tulebki, murtaks sellest läbi, kolm punkti on ju lahutab mängu võidust. Ja samas kindlasti TalTechi fännid loodavad, et TalTech ja usuvad, et TalTech suudab sellest seisust välja tulla. Seis on 19.22 ja on Markus Üprus pallimas. Ai, ja nüüd on ei õnne. Ole, ei nüüd ole on õnne Võru võistkonnal. Ja ei ole võrkpalli jumal täna TalTechi poole peal ka. See oleks väga valus olnud nüüd, kui see pall oleks sisse kukkunud ja oleks seis olnud 20-22. No, seal on suur vahe, kas sul on ühe servi eksimusega, kas sul on vahe 2 punkti või 4 punkti ühe servi õnnestumisega. Tõsi. Aga nüüd on asjalood niivid, et 23. No nii, nüüd on võimalik. Nüüd on võimalik kolmuse punkti võtta. Matt Toobri peale. Pupart toob veel selle palli ära, aga taas kohtunikud fikseerivad, et pall ei tulnud väljakule tagasi korrektselt, eks siis tuli kas antenni kohalt või seest poolt antenni. No nii, Anti, kas sa nüüd lubada isata? Kas sa nüüd lubada isata? 24-19, üks punkt lahutab Võru meeskonda. Selle hooaja ühe valitseja, TalTech Selveri võidust. Pupartil käes. Pulo. Jaa! Ja olemas! Olemas! Palju õnne! Palju õnne! Varus Võru võrkpalliga, kui Johan Vaater läksin veel meestega vaidlema, aga see mäng on tehtud. 3-1 läheb seda poolfinaalseeriat. Juhtima Võru meeskond. Juhtima Võru meeskond, Parrus Elevant. Tud sai sellest 3-1 Pärnu kaotusest üle, näitas täna hoopis teise hingamisega mängu. Suure täh muidugi ka kõigile fännidele. No täna on tõeline pidupäev. Ja kõigile, kes on siia panus annud. Jaa, et on laupäev, kujutan ette, et sellel publikul jätkub pidu veel päris mitmeks tunniks. Aga vaatame, kes siis täna parima mängija tiitli saavad. Vaatame, kas Anti ennustus, et Võru poole pealt saab selleks Robin Kahu vastab tõele. Või manifesteeris ta ise selle kuidagi seal Robinile kinkekoti. Ja TalTechi poole pealt. Raske öelda, kes TalTechi poole pealt võiks olla. Ise ütleks, võib olla Matthew Aubrey, aga see ainult sisetunde põhjal, et hetkel statistikat meieni veel jõudnud ei ole. Ei oska öelda, kes kas oli. Ilmselt oli kõige suurem punkti tooja sealt. Aga samas tempost tuleb ka kiita ikkagi TalTechi poole pealt. Mark Soru, Andraganit väga südikalt, mis südikalt, väga resultatiivselt ründasid. Ja nii on, Andre Aganits TalTechi poole pealt võistkonna kaptenina parimaks mängijaks täna valiti. Saab siis valijalt sellise kinkekoti. On valio pannud välja siis mängude parimatele auhinnad ja Robin Kahu. Nii see on, Robin Kahu siis Võru poole pealt täna parim. Saab seal kõige plaksulüüa ja põhjusega. Suurepärane võit Võru meeskonna jaoks, kujutan ette, et pubis õlla 17, jätkub pidu veel kauaks. Kohtume seal, head fännid, kes on Võrus. Ja tallinlased, kes täna seda mängu meiega koos jälgisite, teie kohtume juba Tallinnas. Eks ole näha, siis kas selles poolfinaal paaris läheb edasi Võru meeskond või Tallinn. Aitäh, head vaatajad, kuulejad, et olite meiega ja tõmbame tänasel ülekandele otsad. Võtame, tõmbame kokku ja järgmise korrani. Nägemist!